Gasa iti biag. Apay nga imay ka dito'y talon ko, Mona. Taltalon mo? Ha? Nalipatamsan nga damat dagak dito'y. Awanen ti dagam dito'y. Ijay ili tayan ti dagam. Anyang awan? Ha? Saan ka nga agsaw itikas na? Dagak day tadwa nga ektarya ijay asidag timangga? Aniya, naglaing kan? Kukuam amin daytoy. Awanen ti bingay mo. Talagaan na agom ka? Kasla saan tang agkabsat? Naag-agom ka, Mona. Sika tinalawag nga agag-agaw iti sanikuwa. Saan mo atagi kung amin tatawid ko matday ta? Tawid ko dagitoy ta siya kon timang suksukay. Anya pa iti kayat mo. Dakdakkel ti sweldom iti pagtrabahuam. Oray matsika. Dakkel ti sweldo ni bakit mo ijay bangko. Apay akayat mo pa'y laang atagi kwaan ti tawid ko adaga? Pumanaw kan. Awan karbengam abumadak iti daytoy tawid ko adaga. Kukwak amin daytoy. Apay aya, anya manen tinagriryan nyo kini Mona. Saan mo man nga ipalpalagip dayjay tamarurudak. Husto mo't asimang petak idinagawid da nga agasawa. Sigud ano makita dak, busbusinaan dak. Ngam ita, diretso da na pimanaw. Agasem, kinunana ako kuha na kano dayjay adaga. Jay doang ektarya iti ayan ti mangga. Ay, nabayagan a pagririyan nyo day tadaga. Iso pa yan ti rason, no apay nga imadayo ti riknayo iti tunggal maysa. Anya ti kayat mo nga ramidak. Ited ko dayjay adagaken ko ana. Naglaingan? Benito lakay, an-anwam aya tinalawa adaga. Di munto pa'y mamulaan day takagudwa ektarya. Day tantulakit din talo nga ektarya. Pamula akto. Asino nga iti agmula, awan matimayat nga agtrabaho kan ka. Agtal na ka man. Saan da kaya ti agtrabaho? Uray dagiti kabagyam, gaputan na unget ka. Parigatem pa'y nga umuna dagiti trabahador mo, sakbay abayadam ida. Tatang, di magas kami kinilakay ko. Tadadamaga. Aniya aya na ita, anak ko. Ay, pasensya ka na. Nakaro na ito'y uyak ko. Jay tawid ko adaga. Saan matakayat nga itad ni Manong Benito? Kaguranak. Anya ka di talaga tipod no? Tatang, tumaran yun day tinagas siya. Ay, pasensya ka naman ang. Sumrumanan ti sakit ni tatang. Uyak manan nga uyak. Anya aya ti sakit na. Komplikasyon na. No adda kumawayam. Si kapay laang ti mang ipa-check up kan ko na. Awan oras ko. Sika, tawan mat aramidam. Mapan ko kumamad tulungan ni manang igay bangkagmay. Ngam gapu taban-bantayak ni tatang. Jakon masangaw. Kat ano sama? Kasi kamat ti inaudi amang tarakin kin ni tatang. Alang tatang? Ingka pa'y ang agid na. Kasanon, di tungtungan mi. Awanan na. Nayaw awan manan. Pag ginanaan tapay mo ni tatang, amanang muna. Total, adamat lugan nyo kin ni manaw. Agsubli kayon tumanan Ay na, nagrigat agsubli-subli. Pambaran nyo matan amang bisita kin ni tatang amasakay. Ay, di balasan ka. Nagawid ang damanang mo amuna. Untatang. Ay, saan ka day anang ibati iti igatang ko iti agas ka. Inyara sa astaw, sakbay apim manaw da. Ngamawan ka no, mati kwartada.
Ay na, imbag lakit din natadapay di pensyon ko. At dapay matkit di agas mo, tatang. Apay pailaan ngay, ngagpagatang ka. Patpadasik laang mo't ni manang mo. Nuadamad laang panangisakit da kanyak. Ay, agpadada ka ni manong mo abinitaw. At tawid laang, ti kayat da kanya. Kumusta ni tatang itinagmalam? Mayat ka din, dirik nana? Mayatan lakay. Diri namaan na lagayam ni manang muna. Itay imay da dito'y balay. Ha? Anya diri naman? Kasanaw, kasangsangpot pa'y lang ni manang muna. Jay tawid ng tidamdamagan na kin ni tatang. Saan naman la kinumusta ni tatang? Sus, dagitimot kakabsat mo. Anon daya ti kwarta? Kat nagsaya at ti trabaho da. Jakman amo kada kita akakabsat ka. Dayta pa yan ti paggiginuraan da. Ay na, kita manday ta. Pag-abaan dan, tatawid da. Wen nga raw, dayta pa yan ti pakapirjan ti relasyon may ngagkakabsat. Ay, Oh, wen gayam, mangan ka na. Imo na kamin anangan itay. Sige, tenak pa'y patumarin ni tatang. Ay, malpas ko ama padanuman da ito'y taltalon. Ruutak mo ti tambak. Naskan na malpas ko amin ita. Manuel, Ne, manong binitaw? Nakapasyar ka man dito'y taltalon ka. taan mo man met abok bukudan day tadanom. Tamasapol ko met. Nay, saan ko abok bukudan manong? Kinapudno na. Ado da kiti nakibingay. Siya akong tinauday. Kasapulak pa'y tidanom. Saan pa'y ka di nga umdas asikatin mo na anang padanom iti taltalon mo manaw? Saan ka sumungbat iti kasta, Manuel? Laglagi pam. Naikamkamang kalaang iti pamilya may. Ay, dispensaro nakmanaw. Saan ka, abastos? Anya, ninungtan na ka ni Manong Benito? Wan, kagudwa ektarya lang yung pinadanumak. Idinto ta iso. Talo nga ektarya. Di namat nga rod matalon amin. Ay, pasensya mo ti kabsat ka lakay. Jak amaw na apay kastada. Ay, sukit ngawan ka aruba na. Gapoy ti kasya nga ugali na. Ay na, amin kami aman nalaw. Kagura mi ti kasya nga ugali ni Manong Binitaw. Ay, sabalin ti ugali ni Manong Benito. Nagbalinan nga agaw. Idinarigat ti biyagda nga gasawa. Intalak ni tatang day tadagang. Tapno talunan na pagbiyagan da. Itatarim mang aydan. Kan addan na talgad at trabaho ni Bakanang. Nagbalinan nga agaw. Ay na, nukasta ka na ayaw ni Manong Binitaw. Ang mga nudyak makapagtepal. Ay sus lakay. Saan ka ngagsaw iti kasta? At damat riknak bakit? Uray no na ikamkamang aklang. Respetarik ni Manong Binitaw. Ngam nukasta ti ugali na kanyak. Ay sus, jak lamaw. Benito, kita alakay, di mo manen kaadwan ti kanam. Gumatang-gatang ka iti ado amakan. Ita, sanak paritan. Para kadagiti anak ta dayta. Anya mata na klase abiyag daytoy. Ken addahay blad mo lakay. Iso atimbangam ti kanam. Anya pala ti serbita agbiag. No bawal mat aminan. Ayun gayam. Nadamag mo ka din nga agsakit ni tatang mo. Wen amokon. Apay adi mo mapansarong karan. Jak pa'y masango. Anya asaan amasango. Nagwaya ti oras mo amapan. Adamot lugan mo. Uray anya nga oras no kayat mo timapan. Makapan ka. Di nakmandiktaran. Kan maysa, adda ni Che ang mga sikaso kan kuwana. Sa balilat tamot numapan kayo nga anak na. Wen, mapanak to, inton masangok.
Apay akasta kayo nga anak ni tatang. Agpipin na tudon kayo. Sikahan, timapan. Sika, no kayat mo timang bisita. Inkalata. Benito. Kinunakmat kan ka adinak diktaran ta bukod ko apanunot. Makapaawan ka itigana sa mangan. Nagmalaskit din di kastoy abiyag. Ni, manang muna. Imay kamot ka din nakipalingkay. Dita mo, tinapanak. At ginatang ko ang sapatos ko. Iso day tawit mo. Nasayat mat na nakita ka. Damagak man numayatan ni tatang. Mabalin ko ka din akasarita. May papan ititawid ko adaga. Pamanang. Mayak mo na. Muray kasanaw. Impa-check up mo ka din? Manang, hindi na palabas sa lawas. Nakipila kami ija ospital. Ay, day takot tiyak kaya tanagatidog tipila. Umay mo bisitaon ni tatang amanaw. Sigurado pa'y amayat ti kasasaad na tapno makapagsarita kami anasayaan. Mayatong, mabalin mo ti umay. O sige, umayak to nga ron. Anya aya dagiti ginatgatang mo. Dagito'y magtimpagatang ni tatang. Kaya't nakitinapay kong gatas. Kasta ka di. At dapay jak na gatang manang. Di vitamins na. Nanginamot ngamin di resita di doktor na. Kat kurangan day tinabati ako ratak. Pagpasahip pa. Aya, kat gatangam ton aing ton sumarunong adda kwartam. Sa magasot lang ti kurang na manang. Nayunak ko ma, nga maawanan ti kwartak anabati. Masapol nga ag-withdraw ak ijay ATM. At dan sapay mat nabati a vitamins ni tatang. O di supay lang ti patumar mo. Nasayat mat manong binitaw. Tao may mo bisitaan ni tatang. Ayan na ka di. Nakaidda nga ijay silid na. Kayat mo ka di ti mapanijay. Wanaw, paumayag di taon. Abay, nakapsot ta nakaida? Saan matkitday? Aging ina na lang. Wala. Siya kon timapan ijay silid na. Sige manaw, hindi pa yung urayan na ka. Ato ti trabaho ijay talon. Amok amanaw nga adutas asikaswang. Mala, mapana ko niti silid ni tatang. Pumanawak madla at dagos. Imbagada nakapsot ka. Napigsa ka ba'y matgayam? Agkamat dumaminsan na panagulaw ko baraw. Tatang, noong umay dito'y ni Mona, ibagam at tawid ko amin di talo nga ektarya. Dayta ka day, ti umay mo, iba ka. Amok ngamin akayat ni Mona ti makiagaw iti tawid ko. Ay na, agpada kayaw kini muna. Umay kailang dito'y balay. Gapo iti tawid. Sandak man lang ako mustahan. Sabali ak tatang, ni Mona ti kasta ti ugali na. Kasano ko mga ipatawid ko kada kayo. Dagiti daga, no kasta mag ti ugali yo. Tatang, naagom kayo adwa, kini Mona. saan apod no dayta, tatang? No saan kayo ngagbalbaliw, ibabawik jay tawid yo. Kat itad ko amin kinitsi. Saan yu ama aramid dayta, tatang? Nasaysaya at nga amang ti panagbiagyo. Gamti kabsat yo aniti. Di yu pa'y malagi patulungan. Tatang, at dalaang rikrik na iso akas tati pangadang mo. Masapol nga agpaimbag ka. Iti kasta. Sumaya at ti panunot mo. Anya nga'y tinagtungtungan nyo kini tatang manaw. Kaano pa'y ang masakit ni tatang?
Apay, adi mo man lang imbagbaga kada kami. Pamanong? Kayat mo asikati bida iti imatang ni tatang. Ket da kami ti kontrabida. Kasta ka di. Kayat mo nga ited na amin ken katitawid. May saka nga agom. Saan ka kumangagsaw iti kasta, Manong Benitaw? Tayay taltalunan nila kay ikaw. Kagudwa lang tiktarya ginatang na. Nagbannugan na dayjay. Kat saan kami adimawat kinitatang iti uray singkaw. Nalaing ka mata niya. Imbagam kinitatang, asaan na kami apatawidan? Tasikalaang ti agnomar kadagiti daga, ha? Nay, awan matimbagbaga kakasta, Manaw. Idi pa'y lang amuyaw ang masakit ni tatang. Masapul ka di pa'y nga ibagak kada kayo nga umay kayo. Oh, Uray ko masaan ang masakit ni tatang Rumbang lang nga umay yubisitan. Limabas jay lugan da muna dito'y balay itay. Nakitak ida nga agasawa. Siguro mapandabisitaan ni tatang. day tante ibagbagak. Mapan nakasarita ni tatang may papan iti bingay na adaga. Kunak man no nagsarita kayon kin ni tatang mo. Unmet, Jack kayat dagiti inibatan na abalikas kanyak. Nasakit adengkan. Amirisem anaimbag dagiti sao ni tatang. Pudno ka di dagichay. Saan apudno? Saan mon apaglibakan, Benito? Adda kinapudno dagiti imbaga ni tatang mo. Saan mula akayat nga awatan? May sakamat. Kunak man no siyak ti panigam, ta siyak ti asawam. Gaputa amok nga adda kam mali iti aramid mo. Dakes ti agbalin nga agom. Dakes ti agbalin nga agom. Nang runa kadagiti kakabsat mo. Iso nga agbalbaliw ka kuman. No di mo kayat amapukawan ka iti tawid. Tatang, makapangan ka matgaya man. Awan balasan ko. Napigsa akaw na. Gaputa saan nakabaybayan ti kabsat yaw aniche. Nalaing matgayam nga gasikaso ni Che, tatang. Talaga Saan nakas kada kayaw? Malagip daklaan. No umayo ibaga. Titawid yo. Tatang, di ka kumamat agsaw iti kasta. Puros tawid lang. Hindi umayo ibagbaga kanyak. Ibagakan ka itan. No saan yo abalbaliwan ti kasta agalad yo. Awan na pulos ti tawid yo maala kanyak. Anya? Ay natatang, saan ka mat kumangagsaw iti kasta? No adaman ti rumbang pangipatawid kadagiti nalawa adagdagak. Awan sa bali. No diniti akabsat yo. Taiso ti mga asikaso kanyak. Anya ti kayat mo, tatang? Mabalin mat nga umayak dito'y itinal daw, tapno asikason ka. Mabalin ka mat nga alaan ija balay. Nawaya ijay. At dabakan ti asilid ang mabalin mo apagyanan. Aircon, jay silid. Mabalinak mat ang mga laiti caregiver ang mga sikaso ken ka. Mga laak iti nurse a caregiver mo. Dito'y balay ti rumbeng apagyanan ni tatang mo na. Apay aditoy. Sigurado ka ang maasikasom ni tatang? Kat naglawa di taltalunam anaskan nga asikaswam. No ka ba alam timang bayad iti caregiver? Kabalak man. Kasanon no maospital ni tatang? Nalakalang, ipa-ospital ko Apay, sigalaang tiadda kwarta na. Makiin-innagaw kaitan. Gapo ka di iti tawid, iso akas tater aramidam? Anya atawid nga ibagbagam? Amok
Kon ang nagsarita kayon kin ni Tatang Manong Benito. Binalaagan na kan may papan ititawid mo. Oh, Mabutang ka ang maawanan ititawid. kasmetlakin ka muna. Agpadatalaeng amabuteng amaawanan ititawid. Iso asaan ka kumang aging lilinis. Amok ti agtartaray di tapan nunot mo. Anyang Tatang. Asinaw kadagiti kakabsat ko ti kayat mo ang mga iwan ka. Ayawan ti papanakadakwada balasang ko. Tadito'y ayan mo ti kayat ko apagyanan. Gumura dan tumanen Tatang. Hindi. Sandak apagan ano. Nga uray la kumaumay dakmat bisitan. Apay, hindi imbagak nga awan tawid a maalada. Pagin inagawan dakmatan. Ungarod Tatang. Day tapay ang timang dadaal iti relasyon may ngagkakabsat. Ay, bingbingay kaunti daga. Iwaras ko kada kayo nga agkakabsat. Kat gapaw tasi katinaanos nga anak ko. Rumbang lang, adakdakal ti matawid mo. Naimbag kadakwada, tada na talgad, apang gadanda, tanakaadal dakad nga road. Titawid saan arumbang apagiin nagawan. Ipangpangaro na tayo kidi nga aywanan. Ken ipateg dagiti naganak tayo. Taday tatimay sa abilin. Ti apo tayo anamarswa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasat iti biyag. Insurat para iti script ni John F. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, panang tarabay.